Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 7 tarík Me 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkan raijjo Aikkef cóoror Rohingyar perecani, hána finar tokolif. Rohingyar boddinna hoborostánoré kobza gorér Mog bagiye Butirongot. Mondur 6000 maincóre wafes noder farat. Bangladec, Itali, Mocra, decór hál haliyot Rohingyar mocra. Bangladecór Bandurbonor Mog Samma ókkol toiyari ói zargói Arkanot góli larái goríbolla. Arkan raijjo Cópiyo cóorot militarir hámla, decíttar moot. Mogor naingiré tammar mootor hóbor. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Aikkef cóoror IDP kemot asé dé Rohingya musolman ókkol ehóno thaimor mazé hána fina loiyóre tokolifot fori giyói dé yiánoré IDP kemottún ARC Rohingya midiyar mazé riport diyóre aiccé. 2 mac foijjonto ódde WFP torfóttun racen nodedde. Yíanolla buliyóre decítta manúic ókkol lorasora loiyóre becá mockilot fori giyói dé yíanottú honó zagar mazé hás ham goríyoré háite yó mockilot fori giyói dé yíanoré yó Aikkef cóorottún elan gorí aiccé dé yíanottú laráir hál haliyotor zoriya WFP torfóttun Arkan raijjor Aikkef cóorot racen diya bondó gorá giyé dé yíanoré dahá zar hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Ehóno thaimor mazé Arkan raijjor Rohingya ókkol hána fina loi becá mockilot fori giyói. Yían óiye dé IDP kem riport. Arkan raijjo Budirong cóoror fugoddot uttore asé dé Koindong hóde yíanor elahat asé dé zennán Rohingyar furana hoborostánoré Mog bagir torfóttun kobza gorí féladde yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé. 120 bosóror uore óiye dé Rohingyar Islami hoborostánoré Mog bagiye kobza gorí Mog bagittún mone hoó dé endilla torika loiyóre hás ham goríbolla buli kucíc gorí aiyér dé yíanottú ehóno thaimor mazé Rohingya ókkolóre dakaiyóre miting gorí aiccé dé íbar mazé tuáñra ar honó manúic ókkolóre hoborostán yíanor mazé dohón gorí nofaríba, tuáñra ekkán zagar mazé manúic ókkolóre dohón gorógoi hoiyóre yó Mog bagir thaimma ókkole mocra goijjé dé eçé elan gorí aiccé dé yíanottú ehóno thaimor mazé Rohingyar furana hoborostán foijjonto Mog bagir torfóttun kobza gorí Mog bagiye Rohingyar uore becá bicí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yíanottú Rohingyar aró oinno zaga ókkolóre yó Mog bagir torfóttun kobza goríyoré Mog bagiye mone hoó dé endilla torika loiyóre estemal gorí aiyér dé yó asé. Mer 5 taríkor hálotor mazé Rohingyar hoborostán yíanoré báñgi suri lustan gorér hoódde yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé. Rohingyar furana murang ókkol din din Arkan raijjor bútottun háñza félaibolla buliyóre Mogor torfóttun kucíc ókkol gorí aiyér dé yíanottú Butirong elahar Koindong hóde yían loiyóre Butirong loiyóre becá duré noó. Ehóno thaimor mazé Mog bagiye e torika loiyóre Rohingya ókkolór hoborostán foijjonto lustan gorí féladde yíanolla buli Rohingya ókkol becá bicí perecanit asé dé yíanottú Rohingyar endilla furana mosjid ókkolór uore yó Mog bagiye ocánti ókkol di báñgi suri féladde yó asé. Yían óiye dé The Arkan Express News riport. Arkan raijjo Mondu elahar Cuezat accíl dé Rohingya ókkol begór boni giyói dé ítararé ehóno thaimor mazé wafes aijjó foijjonto nodedde yíanoré riport faa giyé. 13 foijjonto Cuezat asé dé farar manúic ókkolór bútore 2230 foijjonto foribar accíl. Éntu 920 foribaroré wafes tákibolla buliyóre Mog bagir torfóttun elan gorí ailé yó bout foribar ókkolóre aijjó foijjonto wafes nizor farar mazé nodedde yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanottú ehóno thaimor mazé Arkanor Cueza elahar manúic ókkol becá bicí perecanit asé dé yíanottú nizor wotónor mazé zaiyóre táki nofaredde óile añára hoçé zai tákitam hoiyóre yó farailla maincé báfa sinta gorí aiyér. Yían óiye dé Nerinzara riport. Bangladecór zobinor uore ói aiccé dé interiam govarmentor zimadar Profesor Doktor Muhammod Yunus loiyóre Italir hókumot Bangladecót sófor ói aiccé dé íbar máze Italir hókumotor zimadar loiyóre Dhakar máze boiçókot mocra gorí aiccé dé íbar máze Bangladec hoóde yían torkit rastat foóñsibálla bóliyóre hár thaimor máze Italir torfóttun Bangladecóre modot gorí zaibou dé yíanoré Bangladecór Profesor Doktor Muhammod Yunusor hañsé elan gorí aiccé dé yíanot dó Bangladecót asé dé bidec wozir zennúa Touhid Hosen asé íbar loiyóre yó boiçókot mocra goijjé dé dó Jeneral Jahangir Alom loiyóre yó mocra goijjé dé eçé hár thaimor máze Italy loiyóre Bangladec loiyóre lamba thaim foijjonto báfa sinta gorí zai ham gorí zaibou dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanot dó 2017 máze Bormar hókumotor jenosaid háiyoré Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingya musolmanor babote yó mocra gorí aiccé dé yó asé. Rohingya musolmanor babote hár thaimor máze lamba thaim foijjonto Bangladece báfa sinta gorí zadde yíanolla Bangladecór yó cúkuriya adai goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Bangladecór Bandorbon elahat asé dé Sakma Mog ókkol ehónor thaimor máze becá-becí dóro óiyoré trenin ókkol Bangladecór zobinor bútore lodde yíanoré Bangladecór kessú kúfiya hóbor mozin riport faa giyé. Arkan raijjoré Mogor hátot liyani hókumot goríbolla bóli Mog Sakma ókkolé kucíc gorí aiyér dé yíanot dó Bandorbon elahat asé dé becá-becí Mog Sakma ókkol rastat neliyóre trenin ókkol diyóre aiyér dé endilla bídiyo uggúa yó neli aiccé dé yíanot dó Arkan raijjot asé dé Rohingya musolman ókkolor uore din din Mog bagi ókkolé zulum ókkol gorí aiyér dé aiyér. Aró endilla Bangladecót asé dé Bandorbon elahar Mog Sakma ókkol toiyari óiyoré Arkanor Rohingyaré Arkanottún hótom goríbolla bóliyóre niyot gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze becá-becí Mog Sakma ókkol Bangladecór zobinor uore trenin ókkol loiyóre Arkanot gólibolla bóli kucíc ókkol gorí aiyér dé yíanor hóbor neli aiccé dé yíanot dó 500or uore endilla Mog Sakma ókkol toiyari óiye dé eçé honó Rohingya musolman ókkol cámil nái, cúde Mog oddó Sakma dé yíanor riport faa giyé dé yó asé. Arkanor wotoni decitta Rohingya musolman ókkolor uore din din ocánti ókkol diyaiyér dé yíanot dó aró ocánti ókkol dibolla bóliyóre Bangladecóttun toiyari gorí Mog ókkol zadde yó asé. E hotálla añára Rohingya ókkol zedoggún así beggúnottún báfa sinta gorí ham gorí zaibolla bóli becá zoruri óiye dé. Bangladecór interiam govarmentor hañsé yó e hotágan fura koumottún elan gorá foribó dé edún Mog Bangladecóttun góliyoré Arkanot ocánti dedde óile Bangladecór hókumotor hañsé sáf gorí Rohingya ókkolottún yían buzón sa. Yían óiye dé Arkan Press News riport. Borma Arkanor Cópiu cóoror mazé militeri kaunsilor torfóttun hámla uggúa gorí aiccé dé, íbar mazé becá-becí decítta ókkol gáil óiye dé dó moijjé dé yíanoré Mog bagir torfóttun elan goríyoré aiccé. Becá-becí Mog bagi ókkolé Cópiu mazé hámla gorí aiccé dé, íbar mazé militerir torfóttuno hámla gorónor zoriya decíttar moot ói aiccé dé yíanor dó ehónor thaimor mazé becá-becí decítta ókkol begór boni zargói dé yíanor dó militerir torfóttun din din decíttar uore hámla ókkol gorí aiyér hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjor Cópiu elakar mazé militeriye hámla ókkol gorí aiyér dé yíanoré decítta yó báfa sinta gorí aiyér. Yían óiye dé Nerinzara riport. Mogor naingeri támma zennúa Mogor báfoiyar zimmadar U U Lazo accíl, íba Meir 5 tarikor raitor 11 baze 20 minit óiye dé thaimor mazé moot óiye dé yíanoré Mogor zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkanor Meu cóoror mazé tákito dé U U Lazo hóde yagúa 72 bosór umoror mazé moot óiye dé becíccá kensar biyaramor zoriya hoiyóre yó decítta ókkol bóle elan gorí aiccé dé yíanoddó U La Zaw hóde eggúa kobbiya leikké dé eggúa bodda mastor hoiyóre yó decítta ókkole elan gorí aiccé dé yíanoddó ehónor thaimor mazé Mogor báfe ekzon duniyaittún giyógoi hoiyóre yó Mogor báfa sinta gorí ókkole elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Yakhain report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.